Ar ddarlleniad chychwynnol y cwestiwn hwn, gwylwn yn glir fod gennym graff amser cyflymder. Mae gan y math hwn o graff wybodaeth allweddol y dylem bod yn ymwybodol ohoni. Sylwch yn gyntaf, gan mae'r cyflymiad yw cyfradd newid cyflymder, roddir y cyflymiad gan raddiant y graff ar bob pwynt. Hefyd, mae'n bwysig yn bod yn sylweddoli ar gyfer graff amser cyflymder bod y pellter a deithid yn cael ei gynrychioli gan yr ardal o dan y graff ar gyfer unrhyw rhan benodol o'r graff hwnnw. Gellir dod o hyd i'r ardaloedd hyn naill ai trwy gyfrifiadau ardaloedd syml neu trwy integreiddiadau pe bai angen hyn. Byddwn nawr yn symud ymlaen ac yn ceisio ateb y cwestiwn aroliad hwn. Sylwch fod gennym yn ystod y tri eiliad gyntaf fod cyflymder yn cael ei roi gan y fformiwla 6t minus t sgwar. Dyma'r darn crwm a ddechrau'r graff a byddwn yn ei ddefnyddio i gyfrifo'r cyflymiad. Sylwch bod y cyflymiad yn cael ei roi gan ddeilliad y cyflymder ac felly mae gennym ni a equals 6 minus 2t a heb anghofio bod yr unedau cyflymiad yn meters yr eiliad sgwar. Yn gyntaf, mae angen i werthfawrogi y bydd y pellter a deithir yn cael ei roi gan yr ardal o dan y graff. Ceir yr ardal hwn trwy integreiddio. Felly mae angen i ni integreiddio'r ffwythiant ar gyfer fi rhwng y terfynau t equals dim a t equals 3. Bydd yr integreiddio hwn yn rhoi'r canlyniad dilynol. Gallwn weld bod hwn yn rhoi canlyniad 18 meters yn ôl yr angen. Yn y fan hon o'r cwestiwn, mae angen i ni gyfrifo'r amser sy'n ofynnol i redeg 100 metr. Nawr, o ran flaenorol y cwestiwn, rydym eisoes yn gwybod bod pellter o 18 metr yn cael ei gwmpasu yn ystod 3 eiliad cyntaf. Gallwn ychwanegu hwn at y graff. Ar ôl gwneud hwn, mae angen i ni ddarganfod faint yn fwy bydd angen i ni redeg mwyn gwmpasu'r rhan sy'n weddill o'r 100 meters. Gallwn weld o edrych ar y graff bod angen i ni nawr redeg 82 metr ychwanegol. Os cymerwm fod yr 82 metr ychwanegol hwn yn cymryd t eiliad ychwanegol, yna gallwn symud ymlaen fel y ganlyn. Mae gan yr ardal hirsgwar sy'n cynrychioli 82 metr, led t ac uchder o 9 o'r 9 meters yr eiliad. Felly mae hwn yn rhoi i ni fod yn rhaid i 82 fod yn 9 times t, neu t equals 9 a 1/9 eiliad. O hyn gallwn nawr weld mae cyfanswm yr amser i gwmpasu'r 100 metr yw 3 plus 9 1/9, neu 12 1/9 eiliad. Yn y fan hon o'r cwestiwn, mae angen i ni gyfrifo'r amser sy'n ofynnol i redeg 200 metr. O rannau blaenorol o'r cwestiwn, rydym yn gwybod bod pellter o 18 metr wedi'i gwmpasu yn ystod 3 eiliad cyntaf. Byddwn yn nawr yn bwrw ymlaen trwy gyfrifo'r pellter a gwmpasur rhwng t equals 3 eiliad a t equals 22 eiliad. Dyma'r ardal a gynrychiolir gan yr hirsgwar ar y graff. Gan ychwanegu'r wybodaeth hon at y graff, gallwn weld bod cyfanswm y pellter a gwmpasur yn y 22 eiliad cyntaf yn 18 plus 171 metr, sef 189 metr. I gael cyfanswm pellter o 200, mae angen 11 metr ychwanegol arno, i fod y pellter a gwmpasur gan trydydd rhan y graff. Mae gan y graff tu hwnt i 22 eiliad yn cynrychioli cyflymiad cyson ac felly gellir ei ddatrys trwy ddefnyddio hafaliadau SUVAT. Sylwch fod y gwaith hwn yn esgor ar 2 fetrysiad posib, ond y gwerth cyntaf fod t equals 1.28 eiliad sydd ei angen arnom. Felly cyfanswm yr amser sy'n ofynnol i gwmpasu'r 200 metr yw 23.28 eiliad fel y dangosir. Yn fan 4 y cwestiwn.
Gwythodwyd amser ychwanegol o 28.72 eiliad. Pwrpas y ran hon yw i ddangos pe bai'r graff yn parhau heibio 23 eiliad. Byddai'r datrysiad hwn hefyd yn dod yn ddilys. Sylwch bod y wybodaeth o ran 4 o'r cwestiwn eisoes wedi ychwanegu at y graff. Mae'r llinell felen ychwanegol hefyd yn dangos parhad y graff heibio'r pwynt hwn. Pe bai'n parhau symud heibio'r pwynt lle mae'r cyflymder yn 0, dangosir hyn gan y llinell goch lle mae'r cyflymder yn dod yn negyddol ac yn dechrau symud tuag yn ôl, yn y pen draw dychwelyn at y trobwynt 200 metr yn yr amser a ddangosir. Felly pe bai'r cynnig yn parhau heibio 22 eiliad. Yna byddai'r graff ar ôl y pwynt 22 eiliad yn edrych fel hyn. Sylwch bod y graff wedi ei dynnu i ddangos amser o 0. Yn gyntaf byddwn yn cyfrifo'r amser i gyflymder dar o 0, gan ddefnyddio v equals u plus at. Gallwn weld bod yr amser hwn mewn gwirionedd yn 15 eiliad. Mae'r amser hwn o 15 eiliad bellach wedi ychwanegu at y graff. Sylwch fod yr arwynebedd a deithiwyd yn ystod y 15 eiliad hwn yn cael ei roi yn ôl arwynebedd y triongl, sef 9 times 15 dros 2, sef 67.5 metr, sydd wedi ychwanegu at y graff. Os ydym nawr yn ystyried y ran o'r graff lle mae'r cyflymder yn negyddol, gallwn weld bod yr amser rhwng 15 a 28.72 eiliad. Felly 13.72 eiliad. Ar gyfer yr adran hon, mae gennym y gwerthoedd canlynol. Pe dylem nawr am gyfrifo'r pellter a deithwyd yn y ran hon, gan ddefnyddio S equals UT plus hanner AT sgwar. Gallwn weld ein bod yn cael pellter a deithwyd o 56.5 metr i'r cyfeiriad negyddol, a chan gyfuno 2 ran gyda'n gilydd, mae gennym yr 11 metr yr oedd ei angen yn ran 4 o'r cwestiwn. Gan ein bod wedi defnyddio'r hafaliadau SUVAT yn y gwaith hwn o'r blaen, fyddwn nawr yn ystyried eu tarddiad. Mae'r graff yn dangos gwrthrych sy'n cyflymu â chyflymiad cyson A o gyflymder cychwynnol U i gyflymder terfynol V dros amser o T. Nawr, y cyflymiad A yw'r newid mewn cyflymder dros y newid mewn amser, sef VU dros T. Mae ail drefnu hwn yn rhoi AT equals V minus U i ni. Yna, mae V yn hafal i U plus AT, sef ffurf arferol yr hafaliad cyntaf yma. Os ydym nawr yn ystyried y pellter a deithiwyd, roddir y pellter a ddynodwyd gan S yn ôl cyflymder cyfartalog wedi ei luosi ag amser. Gan y gallwn gyfrifo'r cyflymder cyfartalog yn syml trwy ychwanegu'r cyflymderau cychwynnol a diwedd, mae gennym S equals V plus U dros T i gyd wedi'i lluosi at T, sy'n cynrychioli ein hail hafaliad defnyddiol. Efallai bod hefyd yn werth nodi mae'r fformiwla hon ar gyfer S yw'r fformiwla ar gyfer arodol y trapesiwm a ddangosir. Byddwn nawr yn dileu V o'r hafaliadau hyn trwy amnewid V o hafaliad 1 yn hafaliad 2. Mae hafaliad 2 yn rhoi i ni fod S yn hafal i U plus AT, sef ein V, i gyd wedi'i rannu â 2, a'i luosi â T. Mae hwn yn symleiddio i S equals 2U plus AT dros 2,
ac yna mae hyn yn ei dro yn cael ei luosi at i. Yn gwahanu'r termau hyn, rydym yn cael bod S equals 2 ut dros 2 plus hanner at sgwar, a rydym fel arfer yn ei ysgrifennu ar y ffurf S equals ut plus hanner at sgwar, sy'n rhoi ni ein trydydd ddaliad bwysig. Mewn ffordd debyg, gallwn nawr ystyried dileu T o hafaliadau 1 a 2. O hafaliad 1 rydym yn cael bod AT equals V minus U, sydd yn ei dro wrth aildrefnu yn rhoi ni T equals V minus U dros A. Os ydym wedyn yn amnewid gwefr T yn hafaliad 2, rydym yn cael bod S yn hafal i U plus V dros 2, wedi luosi at T, sef V minus U dros A. Mae hyn yn ei dro yn symleiddio i S equals V sgwar minus U sgwar dros 2A. Gan sylwi mae'r gwahaniaeth yw 2 sgwar, os ydym wedyn yn lluosi'r hafaliad hwn a 2A, rydyn ni'n cael bod 2AS yn hafal i V sgwar minus U sgwar, ac yna'n aildrefnu'r hafaliad hwn yw ffurf fwy arferol, sy'n rhoi V sgwar equals U sgwar plus 2AS, sef y ffurf arferol ar gyfer y pedwerydd hafaliad. Gobeithio bod hwn wedi bod yn ddefnyddiol, a diolch yn fawr am wrando.